Nakalami. Na kay bisita sing oh, dagan ka kay Nakalami bisita mami. sing. Ay, nak lami ay. Sing gihuwa man imong car si. Oh, naapoy bisita oh si Love. Dagan kayo bisita si Bibi Asi ba? Sus kadaghan sa mong bisita ay. Ihati. Mga bisita, mga pututor. What is your name, Bibi boy? Bibi boy, what is your name? Bakit wala ka purol? Shh, no. Pahog mo lang. Pahog mo lang. Wow. Ang dami namang visitors. Wow. Asi kaway-kaway sa visitors. Kaway-kaway. What is your name? Nakita man na imong utendong. Your Ochen, nakita-kita imong Ochen. Ang Ochen nakita. Wala purol. Ha? Ano sa ipadani mo? Bukas.